الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma tou le vandredi apre Isha, enn kontiniasion de sa ki nou finn pran lor hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, لله 99 اسما، 100 إلا واحدة. Allah subhanahu wa ta'ala ena 99 nom, san exsepte enn. فمن حفظها دخل الجنة. Selwi ki memoriz li, li pou rant dan Jannah. Chers frères et sœurs, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu pe montre nou linportans konn bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, pe montre nou so valer. San okenn dout, enn selwi ki ena iman, parmi bann objektif ki li ena konsernan konesans so din, se konn so Kreater se kisannla. Kouma mo pou konn mo Kreater se kisannla, chers frères et sœurs? Se atraver so bann nom. Linn fer nou kone li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki bann kalite ki li ena. Atraver so bann nom, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, selwi ki finn anvway li kom enn mesaze lor sa later la, ki bann kalite li ena. Chers frères et sœurs, alhamdulillah, tou grander, tou eloz pou Rabbul Alamin, selwi ki finn permet nou pou pran anviron 30 a 35 nom. Ladernie fwa, lor sa ki nou ti arete, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone parmi so bann nom, se Ash-Shakir e Ash-Shakur. Kan nou ti get ansam, ki ofet se de nom ki derive di mo shakara, ki vedir remersiman, rekonesans. Dan langaz arab, nou ti get ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa bann nom la, par fer nou kone dan so Quran ki se li Ash-Shakur, se li Ash-Shakir. Kan nou get so signifikasion, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn kone ki ofet se pa Allah li rekonesan anver nou dan enn sans ki kan nou, nou finn fer enn kiksoz, non. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala li rekonesan lor ti zefor ki sa insan ki feb la finn fer, sa Rab la donn li gran, gran rekonpans. Wi, chers frères et sœurs, pli gran lexanp ki, alhamdulillah, nou kapav memoriz li dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Lexanp, enn selwi ki depans dan semin Allah, sa enn ki li depanse la, li gagn سبع سنابل, koumadir set brans sot avek li, avek sak brans 100 حبة, ena 100 lagrin. An dot mo, 1 roupi ki mo depanse devan Allah subhanahu wa ta'ala, absoliman, koumadir, mo depans 700 roupi. 1 roupi. Ou dan enn lot lexanp, chers frères et sœurs, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki kan li ti fer Miraj, kan finn fer obligatwar 50 swalat, 50 namaz, kan li finn fer intersesion pou sa diminie ziska finn ariv sink, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, sink e sink mo pa pou diminie, e selwi ki fer sink, mo pou rekonpans li 50 namaz. Selwi ki fer sink. Nou imazinn nou, chers frères et sœurs, ti ena 50 swalat pou nou fer, me selman nou pe fer zis sink, nou pe gagn rekonpans sa 50 la. Pa al fer matematik, proporsion, ratio, vedir si sink, 50, zordi mo gagn zis 30, kone, pa dir bann resi leve, mo gagn touzour 30, fos. Matematik pa koumsa. Sa matematik la pa vinn koumsa. Li dir ou sink, ou sif bizin koumans par sink. Sink a monte ek bann sunna. E non pa li vinn anba sink. San parantez, nou kontigne. Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn selwi ki fer Isha an jamaat, li absoliman koumadir li finn fer lamwatie lanwit de ibadat. Enn Isha. Letan nou gete Isha la, nou ti oblize fer li. E pou enn misie, li fortman pli rekomande, ou ena mem bann savan ki dir li kondision pou nou fer li an jamaat. Mo'nn fer li, malgre sa, bonis ki mo gagne. Koumadir mo'nn fer lamwatie lanwit so ibadat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne kan li dir nou, e enn selwi ki fer Fajar an jamaat, koumadir li fer deziem lamwatie la, deziem lamwatie lanwit la, dan ibadat. An dot mo, ser frer, ser, mo fer Isha an jamaat, gramatin mo leve, mo fer Fajar an jamaat. Sa ki ti deza obligatwar lor mwa, mo pe gagn so rekonpans, san konte bonis ki mo pe gagne. Ler ki mo ti pe dormi, mo'nn gagn, koumadir mo'nn fer ibadat. Se sa Ash-Shakur. Se sa Ash-Shakur, ki tigit bonn aksion ki nou fer, Rabbul Alamin komie. Akoz li dir nou enn pou enn, enn pou enn, non, enn pou 700. Enn pou kantite ki, ofet, mwa, insan, mo pa atann mo pou resi gagn sa kantite rekonpans la. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou ti termine ladernie fwa, lefe ki sa fer lor enn selwi ki ena iman, se bann kestion ki nou site dernie fwa. Se par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a." Pa souzestim okenn bonn aksion. Pa trouv sa aksion la li tipti. Ale, pou enn lot pou fer li. Non. Mem li tipti, mem li dan porte zot tou, fer li mwa, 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 fer li. Parski kan mwa, mwa, mo fer li, lor mo kont pou ena li, mo'nn fer 10 a 700 fwa. Sa ki nou pe bizin, ser frer. Sa ki nou pe bizin, ser ser, se kwa? Mo pe bizin ogmant mo bann bonn aksion. Mo pe bizin ogmant li par bann miltiplikasion ki sa Ash-Shakur pou donn mwa. An dot mo, mwa, mo kapav fer tigit, parski mo kapasite tigit, mo enn insan, mo ena febles, mo ena mankman, me selman sa ti zefor ki mo resi fer la, Rabbul Alamin konbien pou donn mwa? Li pou donn mwa boukou, boukou plis, boukou plis ki sa. Sa se zis enn rapel lor de dernie non ki nou ti pran ladernie fwa. Ser frer, ser, bismillah. De non ki avek nou azordi. Kan nou pe dir de non, kouma a sak fwa nou abitie fer li, e dayer, inshallah, nou pou kontign lor mem tren, lor mem pa ki nou ti pe abitie fer. De non ki fer nou konn nou Rab se kisannla, atraver so non. Parski pena enn non Allah subhanahu wa ta'ala exsepte ki ena sa kalite la avan. Ena sa kalite la, answit gagn sa non la. Fodre Allah subhanahu wa ta'ala li ena sa kalite la, ser frer, ser, pou li finn gagn sa non la. Le de non ki avek nou, se Al-Hafiz ek Al-Hafiz. Se de non Allah. Kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, kan nou trouv sa de non la devan nou, pou enn selwi ki ena iman, kouma Rabbul Alamin dir nou dan Sourah Al-Anfal, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum." Enn selwi ki ena iman, kan mansionn non Allah opre de li, so leker bouze. Mo pe trouv non Allah, pe dir mwa Allah subhanahu wa ta'ala, pe dir mwa parmi so bann non se Al-Hafiz. Pe dir mwa parmi so bann non se Al-Hafiz. Kan mo'nn kone sa de non la, se parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, mwa lapersonn, premie aksion ki nou pran, se ki so signifikasion. Met de non la devan nou aster. Parey kouma nou abitie dir li, tir alif lam. Nou pou trouv ki ena trwa let ki repete dan sa de non la. Hafaza. He, fe avek za. Hafaza repete dan le de. He, jim so frer, fa avek za. Dan premie non la, nou pou trouv enn alif, si nou pran li apartir de lagos. Dan deziem non la, nou pou trouv apre fe ena enn ye. Donk nou anlev sa de la, nou pou trouv hafaza. Se atraver sa mo la, sa trwa let radikal la, nou gagn so signifikasion dan langaz arab, nou gagn li antan ki enn non subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, sa trwa let la, hafaza, kan nou met zot ansam, nou pran li an premie parmi bann signifikasion ki nou, dan nou sosiete, nou pli koni. Dan nou sosiete, kouma nou tann hafiz, kouma nou dir nou enn kikenn hafiz, nou fini kone se lekontrer de loubli, vedir li pa'nn bliye, li'nn memoriz li. Sa premie signifikasion. Wi, ser frer. Wi, ser ser. Kan nou pe dir hafiz Koran, kan nou pe dir entel enn hafiz, hafiz sab. Ofet, pa hafiz, hafiz, hafaza. An dot mo, linn memoriz Koran, li pa'nn bliye li. An pasan, nou dir, demin mo kapav vinn avek ou, mo dir ou, mo enn hafiz trwa sipara. Wi, parski mo'nn memorize, wi, non? Fodre pa kan nou tann hafiz, nou panse enn hafiz se enn kikenn ki memoriz Koran net. Non, demin kikenn li kapav hafiz enn juz. Parski mo'nn memoriz sa enn juz la, wi, non? Mo'nn memoriz sa enn juz la. Demin kikenn li kapav, mo hafiz soura Kahf. Parski mo'nn memoriz sa soura la, mo pa'nn bliye li. Mo pa'nn bliye li. Me selman sa ki avek nou, ser frer, ser, se sa signifikasion la ki, ofet, li vinn pli boukou kouma nou tann hafiz. Parski se pou sa ki kan mo tann hafiz sahab, hafiz Koran, mo kone memorizasion la, vedir li memoriz Koran. Answit, kan mo tann hafiz, se enn nom Allah, mo aret an plas. Kifer? Parski mo dir hafiz vedir memorize. Me ki relasion memorize ena avek Allah? Kifer, ser frer, ser, mo res an plas? Parski mo pa'nn konn deziem parmi so bann signifikasion, li vedir sirveye. Li vedir sirveye. Enn kikenn ki pe sirvey enn lot. E dayer, inshallah, nou pou vinn avek ayat la dan kelke minit. Kan Yakoub alayhis salam, bann la vinn avek li, dir li koumsa, "O papa, nou bizin ale. E nou pou pran tipti isi ansam, nou ti frer la." Bann ki pe koze la, se bann ki kelke zane de sela ti donn zot Youssouf alayhis salam pou pran pou ale, zot perdi li. Deziem, zot pe pran. Kisannla ki pe rode alor? Dan sa moman la, trwaziem signifikasion vini, ser frer, ser, se le protekter. Yakoub alayhis salam ki dir, "Fallahu khayrun hafiza." Allah li meyer protekter. Allah subhanahu wa ta'ala li meyer protekter. Donk, ser frer, ser, nou dir bien, la nou ankor dan so langaz arab, kan nou get sirveye, kan nou get Youssouf alayhis salam, li sot dan prizon, li vini, li dir avek lerwa, "Ij'alni ala khazainil ard, inni hafizun alim." Hafiz. Ki vedir mo'nn memoriz Koran, mo'nn hafiz, fer mwa diriz Lezip. Sa hafiz la ki li pe dir la, li'nn memorize. Hafiz, mo pou konn sirvey li. Mo pou konn sirvey bann manze bwar la. Donn mwa Lezip. Donn mwa Lezip, mo kontrole konpletman. Sertennman mo enn hafiz. Hafiz ki vedir kan Youssouf alayhis salam pe dir sa? Vedir enn kikenn ki pou konn sirvey tou sa bann manze bwar la. Allah subhanahu wa ta'ala, kan Yakoub alayhis salam pe dir, "Fallahu khayrun hafiza", a ki li pe refer? A meyer protekter. Donk, ser frer, ser, se trwa signifikasion lemo hifz. Hafaza, wi, li vedir memorize, nou pa bliye. Me selman, nou bizin kontign lor so signifikasion. Hafaza vedir osi sirveye, enn kikenn ki pe sirvey nou. E parey koumsa mem, hafaza vedir proteze, enn protekter. Kan nou finn get sa trwa signifikasion la, ser frer, ser, lor sa mo la, vedir hafaza, kan nou pran sa trwa let la, nou met ansam, de la nou pe kone, inshallah, ki ofet, hafiz avek hafiz pou bizin ena enn relasion avek sa signifikasion la. Pena okenn dout. Parski se sa trwa let la mem ki nou servi, nou gagn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Me avan sa, nou get zot mansion dan Koran. Le nom Al-Hafiz, Allah subhanahu wa ta'ala sit li dan trwa plas dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala sit li trwa plas dan Koran. Me la, fer bien atansion, ser frer, ser, parey kouma tou bann lezot nom ki nou dir, kan nou pran zot signifikasion dan langaz arab, o donk, kan mo pe lir Koran, mo pas lor sa bann nom la, pa enn sel signifikasion mo net aplike, mo dir, eski li bon la? Non, mo esey tou. Mo pou trouv ki parmi so bann signifikasion, ena enn ki rant ladan. Par exanp, si nou get dan soura Houd, ayat 57, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki Houd alayhis salam pe koz avek so bann pep, e nou dir bien, nou al avek soura Saba, ayat 21, pa per, nou pa'nn al vit la. Kifer? Parski get par ki ayat la termine. "Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz." E si nou kile, nou get dan soura Houd, "Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz." Parski parey. Li preske parey. Kan nou get dan soura 11, soura Houd, ayat 57, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki sa profet la dir avek so bann pep, "Inna Rabbi ala kulli shay'in hafiz." Sertennman, mo Rab lor tou kiksoz, kulli shay, tou kiksoz. Kan pe dir nou tou kiksoz, ser frer ser, se pa nou, insan tousel. Se pa nou, bann selwi ki ena iman. Tou sa ki apel kreatir, apar Lekreater. Kisannla ki hafiz, kisannla pe sirvey zot? Parski si nou pran premie signifikasion, ki vedir memorize. Eski memorize rantre la? Eski nou trouv li ena enn sans? Ki vini, vinn sirveye. Oubien, si nou pran li dan soura Saba, ayat 21, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor krwayans e li dir, "Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz." E Allah subhanahu wa ta'ala, li hafiz lor tou kiksoz. Be isi hafiz ki vedir, kan nou get koumansman ayat la, "Wa ma kana lahu alayhim min sultan." Li pena okenn kapasite lor zot. Vedir kapasite li kapav pran enn kiksoz, wi, non? Donk isi, hafiz ki vedir, eski li vedir memorize? Eski li vedir sirveye? Kan li pe koz lor li kapav pran enn kiksoz, li ena sultan, li ena kapasite pou tous enn kiksoz. Isi ki li ete, ser frer ser, eksepte li vinn selwi ki kapav protez nou. E se Allah ki protez tou. Me la, sa ki avek nou, ser frer ser, an premie, nou pe pran sa bann ayat la pou nou kone ki nou Rab, li finn fer nou kone li ena sa nom la. Dan so bann parol ki limem li finn desann lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou kone ki se parmi so bann nom. E parey koumsa mem dan soura Ash-Shura, soura 42, ayat nimero 6, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina ittakhadhu min duni awliya." Bann ki finn pran apar Allah bann lezot konpagnon, "Allahu hafizun alayhim." Allah pe sirvey zot bien. Allah pe sirvey zot bien. Zot pe met asosie avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, get kouma li tradir li isi, gardien. Pa enn gardien. Allah pe sirvey zot bien. Zot pe pran enn lot konpagnon. Me selman sa ki avek nou touzour, ser frer ser, se ki sa Rab la, se enn parmi so bann nom. Ser frer ser, sa se trwa plas ki Rabbul Alamin fer nou kone ki dan Koran, Al-Hafiz, se parmi so bann nom. Li ena sa kalite la dan li, li sirveye. Li ena sa kalite la dan li, li proteze. Nou kontigne, ser frer ser, Al-Hafiz. Se sa, anfet, mo ki nou servi pli kouraman, Hafiz Koran, li Hafiz, li memorize, be to enn Hafiz twa, parski nou pe atak direk lor memorizasion. Me sel plas ki Allah servi lemo Hafiz dan Koran, ser frer ser, enn sel fwa, se dan sa ayat ki nou finn site kelke minit de sela, dan soura Youssouf, kan Yaqoub alayhi salam dir, "Qul hal amanukum alayhi illa kama amantukum ala akhihi min qabl." Li dir, "Mo pou amenn krwayans dan zot, mo pou fer zot konfians, parey kouma zot ti dimann mwa konsernan so frer avan." Li pe koz ek so bann garson la. Bann la ti pran Youssouf alayhi salam kelke zane de sela pe ale. Isi, zot pe vinn pran tipti aster. Papa la dir zot, zot, kouma mo fer zot konfians, me dan sa moman la ki li dir zot, "Fallahu khayrun hafiza." Me selman mo kone Allah ki meyer protekter. Se Allah ki meyer protekter. Wi, ser frer ser. Pran li depi aster la mem. Mem nou pankor ariv dan plas kot nou abitie dir lefe ki sa fer lor nou iman. Antan ki enn mama, antan ki enn papa, ki mo pa fer pou mo protez mo zanfan? Me avan ki mo anklans sa bann aksion la, met o fon de mwa, meyer protekter se kisannla? Se pa mwa paran. Meyer protekter se Al-Hafiz. Se Al-Hafiz. Get Yaqoub alayhi salam dan sa moman pli difisil la, li fini perdi enn garson. Li pe bizin avoy deziem. Li ti kapav dir, "Mo pe fer twa konfians la. Fer enn vey li bien enn fwa la, pa fer refer." Non. Li dir zot, "Mo pa pou fer zot konfians, parski meyer protekter se kisannla? Meyer protekter se Allah." Ser frer ser, nou dir bien, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lor nou Al-Hafiz. Sa ki nou, dan nou sosiete, nou servi li pli boukou pou memorizasion, me selman, ofet, kan nou tann sa nom la, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pran li lor memorizasion, me nou pran li lor proteksion. Ki se zis li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki le vre protekter. Ser frer ser, Al-Hafiz, oubien Al-Hafiz, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou finn get so signifikasion, ki li ve dir enn kikenn ki pa bliye, enn kikenn ki pe sirveye, enn kikenn ki proteze. Allah subhanahu wa ta'ala sit Al-Hafiz trwa fwa dan Koran, Al-Hafiz enn fwa dan Koran, o Allah, be antan ki to nom twa, to pe fer nou konn sa. Ki so signifikasion? So signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kouma touletan nou ti pe amenn li, se kan nou get bann savan kouma finn explik sa nom la. Kan nou get bann savan kouma zot finn explik sa nom la, par zot dir, Al-Khattabi rahimahullah, li dir, se li Al-Hafiz, le protecteur. Al-Hafiz, li protez bann lesiel e later e tou sa ki ena ant, kouma li dir dan Ayatul Kursi. Allah ki dir nou dan Ayatul Kursi, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma." Konbien fwa nou lir sa? Aret enn moman aster. Relir li bien o fon de nou. "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma." Hifz ki vedir isi? Hifz vedir surveye. "Wa la ya'uduhu", sa pa deranz li sa. Pou li survey sa later la. Hifdhuhuma, lesiel, later. Nou pran depi dan Zapon, nou al dan Los Angeles. Nou pran dan Pol Nor, nou desann dan Pol Sid. Ki dimoun panse li pe fer enn aksion, li pe dir enn parol ki Allah pa pe survey li? E sa pa deranz li, non. Sinp pou li sa. Sinp. Get kot li amenn sa. Ser frer, ser, kan sa sahaba la vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Ya Rasulallah, ki pli gran ayat ki ena dan Koran?" Rasul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Ayatul Kursi." Ayatul Kursi, pli gran ayat ki ena dan Koran. Kifer? Se sel ayat ki li koumans par Allah, li terminn par kalite sa Rab la. Li dekrir nou Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Sel ayat ki li koumans, so koumansman ziska lafin, li amenn kalite Allah subhanahu wa ta'ala. E ladan parmi so bann kalite, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma." Sa pa deranz li nanye pou survey sa later la, ou pou protez sa later la. Get ki li dir nou dan Sourah Saffat, ayat 7. "Wa hifdhan min kulli shaytanin marid." "Wa hifdhan min kulli shaytanin marid." Allah subhanahu wa ta'ala vinn enn hifz, enn proteksion. Pou kisannla? Pou sa lesiel la. Li protez sa lesiel la. Ziska mem shaytan. Wi, ser frer, ser. Nou met enn ti parantez, me selman li atas avek nou size pou nou konpran sa ayat la. Malgre ki ofet nou finn tande kouma to trouv enn zetwal filan, ferm to lizie, fer enn ve. Ki ve to ve fer, malin? To fer enn ve, to pa fer enn ve, sa ki Allah deside pou twa pou arive. Me dan sa ler la, sa ki mo ti bizin kone kan mo pe trouv enn zetwal filant, se ayat 7 dan Sourah 37, dan Sourah Saffat, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa hifdhan min kulli shaytanin marid." Tou bann shaytan ki rod monte pou al ekout ki pe pase dan lesiel, zot gagn kout boul dife. Se sa mem ki nou trouve, nou dir zetwal filant. Se sa ki nou trouve. An dot mo, sa lesiel la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann proteksion, finn met bann anz pou pa les shaytan koste avek li. Allah pe protez so kreatir, wi, non? Allah pe protez so kreatir, ser frer. Sa lesiel la, se kreasion Allah Ta'ala, wi, non? Sa lesiel la, se Allah ki'nn kre li, wi, non? Li pou protez so kreatir, wi, non? Li pou protez li, ser frer. Sa Rab la pou protez li. Li pe protez lesiel. Be insan. Be insan. Be insan, ser frer, ser, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Sourah Ar-Ra'd, Sourah 13, ayat 11. "Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah." Zis sa bout la ki avek nou dan sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir pou sakenn parmi nou, nou la la. Nou, bann dimoun, bann selwi ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala ena bann mu'aqibat. Se bann proteksion. Se ki sa? Se bann anz. Min bayni yadayhi wa min khalfi. Ser frer, ser, ena enn anz ki devan nou, ena enn anz ki alaryer de nou. A ne pas confondre, silvouple, avek sa de anz ki dan nou drwat, dan nou gos la. Sa de anz ki dan nou drwat, dan nou gos la, sa se bann ki ekrir nou aksion. Pa zot nou pe koze la. Nou pe koz sa de anz ki Allah pe koz dan sa ayat la, ki devan nou, ki alaryer nou. Ki zot fer sa? Yahfazunahu min amrillah. Zot pe protez nou. Amr, lord, kisannla? Subhanallah. Allah inn donn zot lord sa. To res devan li, alaryer li, twa, to protez li. Konbien proteksion nou gagn ki, ofet, lemal ti vinn tous nou, ser frer, ser, me nou pa kone, sa anz inn protez nou. Konbien ena koumsa? Konbien ena koumsa? San okenn dout, kestion la pou vini. Be parfwa mo pa tonbe. Be parfwa mo pa fer aksidan. Kan nou get sa ayat la, pran li dan Soura Ra'd, ayat 11, alhamdulillah, aster nou ena fasilite bann tafsir, al get tafsir sa ayat la. Ki kan sa profet la pe fer nou kone, ki ofet, kan pou ariv enn dimoun enn problem, kouma li vini, ser frer, ser, li vinn kom swit. Allah subhanahu wa ta'ala ordonn sa anz la, kit li. Kouma li kite, ki ariv sa dimoun la? Lamem li tonbe, lamem li kogne, lamem li fer aksidan, lamem sa. An dot mo, kisannla ki'nn ale? So proteksion finn ale, ser frer. Lord Allah sa. Ser frer, ser, esey sakenn parmi nou pran li lor noumem. An dot mo, si sa rob la anlev sa proteksion la lor nou, kot nou ete alor? Kot nou ete? Se sa ki Al-Hafiz. Se sa Al-Hafiz. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa protez nou zis kan nou pe demann li. Dan so sazes san limit, li finn kre nou dan sa fason la, ki li pa finn met enn anz dan nou drwat, dan nou gos pou ekrir zis nou bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala met enn anz devan nou, alaryer de nou, pou protez nou, ser frer. Konbien fwa nou finn trouv enn zanfan, nou gagn per, ekit sa pa'nn ariv li nanye. Tan ki ou pe trouv pa'nn ariv nanye, be sa ayat la kot to met li alor? Si to'nn resi trouv sa lor zanfan la, be lor nou, ser frer, ser, konbien fwa inn ariv nou bann aksion, to demann mwa kouma mo'nn resi sa fer, mo pa kapav dir twa. Kouma to pa kapav dir? To pa kapav explik li, konpran li, me selman to iman inn konpran, ena enn anz ki'nn protez twa par lord Allah, wi, non? Se sa, ser frer. Se sa, get Al-Hafiz, se kisannla. Li pa zis protez lesiel aster. Li protez nou osi, wi, non? Se sa Al-Hafiz. Se sa Al-Hafiz. Se sa kan pe dir nou, ser frer, ser, li form parti dan bann signifikasion. Kan nou pran hafaza, li ve dir enn kikenn ki pa bliye, li ve dir enn kikenn ki proteze, li ve dir enn kikenn ki sirveye. Nou kontigne, ser frer, ser. Kouma nou abitie amenn li, ve dir lefe ki sa fer lor nou iman, an premie, kouma nou fek dir, le sel ki protez later, lesiel, se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. Sa lesiel la, sa later la, kisannla pe protez sa? Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Soura 21, Soura Al-Anbiya, ayat nimero 11, "Wa ja'alna as-samaa saqfa." Nou finn fer sa lesiel la kouma enn saqf, plafon. Ki kalite saqf la? Li dekrir sa saqf la. Mahfouzan, pou li kom enn proteksion. Kom enn proteksion. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa pou nou. Pou nou, ser frer. Wi, nou kapav zame inn resi konpran be kreasion lesiel. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, lor bann kreasion, li pe fer nou kone ki ofet sa lesiel la, li pa finn kre zis, kouma dir, pou to gete, to reflesi, et cetera. Wi, parmi so bann obzektif, me kone osi, se enn proteksion pou twa. An dot mo, ki nou pe konpran par sa, ser frer, ser, sa rob la, pou li protez nou. Li protez nou atraver bann lezot kreatir. Li protez nou, li. Sa so prinsip, sa. Sa Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip. Li protez nou atraver bann lezot kreatir. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, dan Soura Hajj, ayat 65, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann bato kan zot lor lamer, Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou reflesi e li dir, "Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard." Eski to pa trouv tou sa bann kiksoz ki ena lor later la, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer sa arive? "Wal fulka tajri fil bahri bi amri." Sa bato la, sa bato la. Sa bato la, ser frer, ser, ofet kan nou get li, de natir insan, li gro, li koule. Answit li kapav remonte, me si li panike, nou kone ki arive. Me isi, pa enn insan, pa de insan. De natir, nou kone kan nou pran enn container 20 pie, nou poz lor delo, ki pou ariv li? Be aster si nou rod pran 40 pie la. Me selman kan nou trouv enn bato container pe vini, kone ki pwa ki ena lor la? Li tini mem? Wi, li tini. Li tini avek so container, avek so kerozenn ki ena ladan, avek so manm lekipaz, avek so bato sovtaz, avek tou sa ki ena ladan. Li kontign tini, li pe ale. Kone ki fer? Parski dan Soura Hajj, ayat 65, Parmi bann ayat ki Allah dir nou, bi amri, par so lord ki sa bato la pe tini la. Zour ki li anvi sa bato la tape, kisannla pou kapav anpes li? Kisannla pou kapav anpes li? Get Al-Hafiz seki sannla. Get Al-Hafiz seki sannla. E li kontign, li dir, wa yumsiku samaa an taqa'a alal ard illa bi idni. E Allah subhanahu wa ta'ala, li tini sa lesiel la pou li pa tom, pou li pa tom lor later. Pran ayat la, taler kouma nou fatige, nou pou al dormi. Non, gramatin apre fajar, lir li pozeman. Pa avek mo labous, pa avek mo lizie, pa avek mo lespri. Lir li avek mo iman. Get kouma Allah pe dekrir nou kantite li pe protez nou, ki ofet nou pa mem kone li pe protez nou sa kantite la. Nou pa mem kone. Mwa ankor pe krwar kan mo'nn met elmet lor latet la, korek. Proteksion ki traka to pe gagn, mo'nn met elmet. Fodre to trouv elmet la pou to al kone to pe et proteze. Fodre kouma mo al dormi, mo'nn et pez nimero, tint, tint, partou alarm pran. Korek, to sou proteksion la. Sa to'nn fer zefor la. Me selman le vre protekter la, se kisannla? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe protez nou dan bann moman, dan bann ler ki noumem nou pa ti atann. Ofet, o Allah, nou ti bizin to proteksion sa ler la. Sa Rab la pe kontign protez nou 24/7, ser frer. Se sa Al-Hafiz. Se sa Al-Hafiz. Nou kontign, ser frer, ser, pou nou dir Al-Hafiz de nou bann aksion aster. Wi, retourn lor premie signifikasion la. Se pou sa nou pa'nn dir memorize. Si nou get hafaza, nou pa dir memorize direkteman, me nou dir enn selwi ki pa bliye. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou get le nom Al-Hafiz ou Al-Hafiz, nou pou trouv par exanp, kan li pe koz lor nou insan, dan soura Maryam, ayat 64, li dir, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalik, wa ma kana rabbuka nasiya." Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, li dir, e to Rab pa bliye nanye. E to Rab li pa bliye nanye. Ser frer, ser, nou ki li pa par pa. Azordi le 11 zanvie, le 11 desam 2012, ki mo ti pe fer sa ler la? Ou kone apre Isha, an prinsip mo ti lakaz mem la. Le 11 zanvie 2011, ki mo ti pe fer? Sa li inpe tro lwin, bay. Ki ou pe poz sa bann kestion la? Parski pou mwa al konpran ki aksion ki mo'nn fer momem, parol ki mo'nn dir momem, ofet mo'nn bliye. Konbien fwa dimoun dir, "Pa to, e mo'nn dir twa, e vre, mo pa pe mazine." Kapav mo'nn dir twa, mo pa dir twa non. Me mo'nn bliye. Mo'nn bliye sa ki mo'nn dir. Ser frer, ser, pran li lor enn pli ti scale ki ena. An dot mo, pran li dan sa ki nou la, nou la dan masjid. Kiksoz ki nou'nn fer, ki nou'nn dir depi nou'nn pran nesans, nou tou ki la, Allah inn bliye kiksoz ladan? Larzi li aster. Tou bann dimoun ki res dan nou landrwa, ki kiksoz ki zot inn fer ki Allah inn bliye? Larzi li aster, ki dimoun lor sa pei la, ki'nn deza fer enn aksion oubien dir enn parol ki Allah inn bliye? Larzi li, ki dimoun ki'nn vinn lor sa later la, ki'nn dir enn parol, ki'nn fer enn aksion ki Allah inn bliye? Eski nou atann pou existe sa kalite kiksoz la? Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah pa'nn bliye nanye. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn bliye nanye. Aster mo retourn lor mwa, ki parol ki mo'nn deza dir, ki aksion ki mo'nn deza fer, ki Allah inn bliye? Mo pa pe tro konpran li, pran li kom swit, ser frer, ser. Pran li kom swit. Zour Qiyama, mo ena pou debout devan Allah. Mo pe debout devan enn kikenn ki konn tou sa ki mo'nn fer, tou sa ki mo'nn dir lor sa later la. Ki mo sitiasion la? Ki mo halat la? Ena koz manti, ena kapav dir pa'nn konpran. Tou sa ki mo'nn dir, tou sa ki mo'nn fer, li kone, li pa'nn bliye nanye. Se sa ki Mousa alayhi salam, dan soura Taha, kan li pe koz avek Faraon, li dir, "Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadillu rabbi wala yansa." Mo Rab pa rate e ni li bliye. Mo Rab pa oubliye nanye li. Wala yansa, mo Rab pa bliye nanye. Nou pe imazinn nou, ser frer, ser, nou ena enn Kreater ki pa bliye nanye. Mwa, mo ankor pe bizin servi reminder. Mo ankor pe dir li, taler to fer mwa rapel. Mwa, e mo pe krwar kalite dimoun mo ete. Me get sa Rab la, pa pou enn dimoun, pa pou de dimoun, pou tou so kreatir ki li finn amenn lor sa lexistans la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pa bliye nanye konsernan zot. Kalite Hafiz sa. Ki kalite Hafiz sa? Li pa bliye nanye. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, lefe ki sa fer lor nou iman, se enn aksion resiprok. An dot mo, vedir kan li vinn depi nou kote, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer parey. Hadith. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li an vwayaz avek so kouzin, Ibn Abbas radiyallahu anhu, lor enn montir, e li dir li, "Ya ghulam, inni muallimuka kalimat." O zenn garson, mo ansegn twa kelke parol. Ki kelke parol li dir li? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ihfazillah yahfazka." Get li an arab. E sa bout la, nou pa amenn so tradiksion. Kifer? Inshallah, nou pou konpran li la. Pran li lor so sans, parski a sak fwa kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, pran li bien. Meyer langaz pou nou konpran langaz arab, se an arab mem. Meyer langaz. Meyer langaz pou nou konpran langaz arab, ser frer, ser, se an arab mem. Bliye enn lot langaz kapav explik sa. Parski kouma nou abitie dir, lemo Rab, kouma nou pou tradir sa? Ou get devan nou aster, ihfazillah yahfazka. Hifz, si nou pran li aster lor zefor ki bann savan finn fer, finn amenn li kom enn tradiksion dan langaz arab, vedir enn kikenn ki pa bliye, enn kikenn ki proteze, enn kikenn ki sirveye. Be kouma to pou fer sa anver Allah? Ofet, lakoz sa nou dir pran li dan langaz arab mem, kan nou pe dir ihfazillah, an dot mo se kouma Ibn Rajab, rahimahullah, enn parmi bann savan, li explik sa, li dir, "Yani ihfaz hududillah." An dot mo, protez bann lalwa Allah, drwa Allah, lord Allah, protez sa bann kiksoz la. Protez bann lalwa Allah, bann lord ki linn donn nou. Protez li, Allah protez nou. Nou protez li, kouma limem li dir nou, "Fadhkuruni adhkurkum." Sa pou nou pa konn sa ayat la. Mem nou pa pe kone dan ki soura, pa fer, me selman nou konn ayat la, wi non? An dot mo, nou enn hafiz sa bout la, wi non? Nou pa'nn bliye li. Me viv li selman. Mazinn li, li mazinn nou. Protez so bann lalwa, li protez nou. Kouma? Kouma, ser frer, ser, pran li, nou paran. Ki nou pa rod fer pou protez nou zanfan, sirtou dan enn sosiete parey? Me kan nou get sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou lir dan le zour de vandredi kom enn pratik, se lir soura Kahf. Kan nou get dan sa soura la, kan Mousa alayhi salam finn ariv avek Khidr dan enn landrwa ki bann la ti ostil avek zot, li finn dres enn miray, kan Mousa alayhi salam pe gagn explikasion, ki explikasion li gagn konsernan sa miray la? Khidr dir li koumsa, sa miray la anba li ena enn trezor. Pou kisannla? Yatimayni fil Madina. Pou de yatim, de orfelin. Vedir zot anbadaz sa de zanfan la. Zot anbadaz. Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn dimoun pou protez zot kas, pou protez zot dibien. Ki fer? Zis apre Khidr dir li, "Wa kana abuhuma saliha." So bann paran ti bann bon dimoun. Subhanallah. Bann paran ti bann bon dimoun. Kot zot ete? Zot mor. Allah subhanahu wa ta'ala ki kontign fer, ser frer, ser? Protez sa bann zanfan la. Protez sa bann zanfan la. Get kan enn kikenn pe ihfazillah, vedir dan so vivan linn protez lalwa Allah. Bann lord ki Allah finn donn li, li pe respekte, li pe protez li. An retour, Allah pou protez twa. Allah pou protez to kas. Allah pou protez to lafami. Allah pou protez to la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou sifi pou twa kom enn protekter. Moman ler ki to pa'nn atann, sa Rab la pou kontign protez twa. Me protez so lalwa twa. Allah pa pou bizin nou li, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou bizin nou, ser ser. Me selman si nou pe atann li protez nou, ki nou fer? Nou kontign rat fajr mem. Ki nou fer? Nou kontign abiy kouma nou oule mem. Answit, nou, Allah, inshallah, pou protez mwa. Wi, par dir, me par aksion, li pa vinn koumsa. Par aksion, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ser frer, ser, kan nou pe met so bann lalwa an pratik. Sa'id ibn Musayyib, rahimahullah, enn parmi bann tabi'in, li dir avek so garson, "La azidanna fi salati min ajlik." Li dir avek so garson, "Mo pou ogmant mo bann swalat, mo bann namaz, lakoz twa. Mo pou ogmant mo bann swalat, mo bann namaz, lakoz twa." Ki li pe rod dir li par la, koz twa pou fer twa plezir? Non, ser frer. Tan ki sa paran la amenn lobeisans Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer ek sa bann zanfan la? Allah protez zot. Allah subhanahu wa ta'ala protez zot. Se sa, montre nou linportans lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser. Me seki avek nou isi, se kwa? Se sa parol ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsey so kouzin. Li dir li, "Ihfazillah." Protez bann lalwa Allah. An retour ki nou gagne, ser frer, ser, nou gagn proteksion Allah subhanahu wa ta'ala. E san okenn dout, dan Sourat Tawba, ayat nimero 112, Allah subhanahu wa ta'ala amenn rekonpans bann ki protez so bann lalwa. Get alafin ki li dir nou, "Wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin." Wal hafizuna li hududillah. Bann ki sirvey bann lalwa Allah. Vedir Allah dir mwa fer sa, mo fer mo zefor pou hafiz. Mo enn hafiz pou sa kiksoz la, mwa. Mo sirvey sa bien. Mo pa les sa al, koumadir, mo'nn rat fajr, be ki'nn arive pa, koumadir, premie dimoun pe rat fajr. Pa rezonn dan sa fason la. To'nn rat fajr vedir to pa finn sirvey lalwa Allah. To'nn rat fajr, se est égal à to pa'nn sirvey lalwa Allah. Pa rezonn, be koumadir, premie dimoun pe rat fajr. Li pa koumsa. Li pou mwa, li pou mwa. Kone ki sak mankman ki mo pe fer, proteksion Allah pe anleve lor mwa, lor mo lafami, lor mo travay, lor tou mo bann kiksoz, wi, non? Li pe anleve, ser frer. Proteksion la pe anleve. E parey koumsa mem pou zot rekonpans dan Soura Qaf, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz lor Jannah, ki li dir, "Hadha ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz." Pou bann ki repantir e bann hafiz. Se ki bann? Bann hafiz ki memoriz Koran? Non, bann hafiz, se bann ki finn fer zot zefor pou sirvey lalwa Allah. Ki li swa dan zot lakaz, ki li swa dan zot travay, zot kontign met lalwa Allah avan. Nou, tourne, Allah dir sa, nou fer li, sa lalwa Allah sa. Kanmem li bizin tigit kont nou, pa fer nanye, me lalwa Allah, zot pe sirvey sa. An retour ki pou arive, ser frer? Allah pou protez sa travay la. An retour ki pou arive, ser frer? Allah pou protez nou lafami. Kan dan nou travay, dan nou lafami, dan nou lakaz, dan tou nou bann kiksoz, nou pe sirvey, nou pe et sir ki se lalwa Allah ki pe prevalwar. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, parmi bann kiksoz ki nou bizin sirveye, parski kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek so kouzin, "Ihfazillah", parmi bann priorite ki nou bizin sirveye, se kwa, ser frer, ser? Nou dir bien. Pa neseser, pa vedir ki nou expoz bann lezot kiksoz ki nou ena. Non, me selman se linisite d'Allah, sa ki nou apel Tawhidullah. Et sir ki dan mo lakaz, zot tou disan verse, zis la ilaha illallah, ariv sa ki ariv. Ariv sa ki ariv, nou pa pou met lakord rouz, nou pa pou atas enn tabiz, ariv sa ki ariv, nou pa pou al demann enn lot apart Allah, ariv sa ki ariv, mo pou mintenir Allah subhanahu wa ta'ala, le sel kreater, tou sa ki existe kreatir. Se pou sa, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li kriye Muaz ibn Jabal radiyallahu anh, li dir li, "Ya Muaz ibn Jabal." Muaz ibn Jabal radiyallahu anh dir, "Mo prezan, ya Rasulallah." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Hal tadri ma haqqullahu alal ibad?" Eski to konn ki drwa ki Allah ena lor so bann serviter? Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu dir, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Li dir, "Allah ek so mesaze pli kone." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Haqqullahu alal ibad an ta'budahu wa la tushriku bihi shay'a." Ki to ador Allah e to pa met okenn asosie avek li. Pa zis namaz, pa zis roza, pa zis hajj, me selman proteksion. Mo ankor pe krwar lakord nwar la ki pou protez mwa. Proteksion, mo ankor pe krwar lakoz dan mo lakaz mo'nn kol Ayatul Kursi, dan mo lakaz mo ena enn gro kad Ayatul Kursi, anba Tulsi pe zwe. Be sa pou protez mo lakaz? Bondie malbar pe paret lor mo televizion dan lakaz. Lao Ayatul Kursi pou protez mo lakaz? Kisannla ki'nn dir ou sa? Konbien dimoun ankor pe krwar dan sa fason la, ser frer, ser? Kan mo pe aranz mo lakaz, divan laport la, met Bismillahir Rahman, lor marb ankor li'nn met sa. Kan li met linz nef, bis UBS li pa swiv, tansion lafime rann lor la, li pou sal mo linz. Me non Allah, kanmem gagn lapli, gagn soley, pa fer nanye, enn fwa tan li protez. Sa ki li protez so lakaz. Kisannla ki'nn dir twa li pou protez to lakaz? Kot nou'nn gagn sa? Konbien parmi nou, ser frer, ser, ankor pe krwar, kan li'nn met sa dwa vwayaz la pe tourn tourne dan loto, kanmem taler kan li pou ekout so radio, lamizik pou zwe, kanmem li pe fime, li pe rann lafime la lor la. Non, sa protez loto sa, non? Kisannla ki'nn dir twa sa? Eski sa ki protez loto? Kot nou tawhidullah, linisite d'Allah? Sa se enn kad, sa se enn otokolant, sa se kwa? Se bann kiksoz ki bannla finn mete pou fer nou rapel ki sa ti bizin dan to leker. Se lakoz sa met sa. Enn rapel, sa ti bizin dan to leker, sa ti bizin pe viv avek twa. Konbien dimoun li met Ayatul Kursi dan so loto, answit, ser frer, ser, li pas divan laport masjid. Azan pe done, hein? Ayatul Kursi dan loto, mashallah. Me ki proteksion nou pou gagne? Bannla vini, premie kestion, zot kapav kokin Ayatul Kursi la mem. Ki ou bizin kokin parol Allah? Pa rezonn dan sa fason la. Kone, ofet, parski to pa'nn servi, me vre proteksion la, se kwa? Vre proteksion la, se ki Ayatul Kursi la ti bizin dan to leker. Li ti bizin pe viv dan mo lekor, ser frer, ser. Mo ti bizin pe viv li a se moman la ki proteksion la vini. Se sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir a Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu. Kone se enn drwa Allah, et sir ki dan nou lakaz, kouma nou finn dir, ser frer, ser, tonbe leve, zis Allah. Tonbe leve, zis Allah. Pena personn ki merit adorasion exsepte li. E parey koumsa mem, parmi bann kiksoz ki nou bizin sirveye, ser frer, ser, se nou sink namaz. Kouma nou finn dir taler la, ena dimoun ankor pe krwar, be ou kone mo pa'nn fer sink, be touzour trwa, non? Sif la, li koumans par sink, pena mwins ki sa. Sif la koumans par sink, pena mwins ki sa. Pa vinn dir touzour trwa, pa pise, kisannla ki'nn dir ou sa? Inn dir 5 est égal à 50, ou pou gagn rekonpans 50. Pa'nn dir ou fer trwa, ou pou gagn 30, sa zame ti existe. Ser frer, ser, kan ou trouv enn dimoun swadizan, be touzour tigit tigit, be koman se fait-il touzour tigit tigit, to pa al travay tigit tigit? Enn zour to ale, deziem zour to zete. Enn zour to ale, touzour tigit tigit, non. Be ofet, ki vreman ti pli obligatwar lor nou? Get Allah subhanahu wa ta'ala ki mo finn amene, ser frer, ser, kan li koz konsernan swalat dan Koran. Li dir, "Hafizu ala salawat." Nou finn bien get lemo hafiz, sirvey to bann namaz. Protez to bann namaz, pa bliye to bann namaz. Eski kapav ena enn explikasion pli kler ki sa arab la finn amene, sa langaz arab la finn amene, ser frer, ser? Hafizu ala salawat. Sirvey to bann swalat. Protez to bann swalat. Pa bliye to bann swalat. Sa se bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lemo swalat. Me get avan ki li dir, nou kontign par nou dir, "Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun." Bann ki pe sirvey zot namaz. Bann ki pe, vedir ariv sa ki ariv, sa ler la to pe sorti, mo pou rat namaz sa. Taler ti mama nou ale. Mo pou rat namaz sa. Ziska ler, to, sorry, mo pe al dormi parski to, fajar la inpe boner la, mo kapav rat fajar la koz sa. Mo pe sirvey li. Sa ki apel sirveye, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lemo hafiz, lemo hifz avek swalat. Afin sa, selwi ki ena iman la, mo resi konpran ki linportans kan pe dir mwa swalat, namaz la, si vreman mo pe protez li. Eski mo ankor pe gagn traka mo travay, ser frer, ser? Mo ankor pe gagn traka mo travay? Nou pran enn lexanp. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Hafizu ala salawati wa salatil wusta." Sirvey zot bann swalat e salatul wusta. E salatul wusta, wasat vedir omilie. Wi, ena diverzans lor sa. Ki namaz ki tom omilie? Ena dir fajar. Parski magrib e isha de namaz dan lanwit, fajar, zohar, asar, de namaz dan lezour, omilie gagn fajar. Ena dir non, se asar. Parski fajar, zohar enn, magrib e isha lot, se asar. Kan nou get swalat asar, kan nou get namaz asar, ser frer, ser, se sel namaz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anvway malediksion, ou sa ki pli fasil avek nou, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi so bann konpagnon, li dir avek so bann lezot, "Bakkiru bi salatil asr." Fer namaz asar boner. Se pou sa nou trouv dan nou sosiete, se pa enn kiksoz dan pou li, lakoz ou kone ena bann komersan lakoz sa, se parol Leprofet sa, fer namaz asar boner. Fer namaz asar boner. Pourtan, dan nou pei ki nou reste, parfwa zohar fini ariv midi 10. Be kisannla pa fer, kifer nou pa fer zohar midi edmi? Parski sa rekomandasion la inn vinn pou namaz asar. Li kontign sa sahaba, li dir, "Fa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki rat enn namaz asar, koumadir linn perdi tou so kas e linn perdi so lafami. Selwi ki rat enn namaz asar. Ser frer, ser, letan ou get bay la, linn rat asar zordi. Me li rant lakaz so madam, so bann zanfan la mem. Li rant lakaz, li avoy enn SMS, li chek so statement, mesaz rantre. Ah, ou kas ankor la mem? Kisa ki'nn dir ou sa? Kisa ki'nn dir ou sa? Selwi ki pa koz par limem. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Selwi ki pou koz par wahi. Vedir Allah ki'nn fer li dir sa. Li ki'nn dir mwa mo'nn perdi mo kas, mo lafami. Lor lakel nou ena plis konviksion aster, lor nou mesaz ki nou'nn gagne oubien lor parol Leprofet? Ser frer, ser, de la nou demann sa dimoun la. To ena kas, bien, bon, alhamdulillah. Me selman kouma to kas verse, komie travay to koumans trouv twa gagne enn apre lot, masinn kase, zanfan malad, bizin aste sa, bizin, komie fwa inn ariv twa sa? Pa mwa zanvie, pa mwa fevriye, pa mwa mars, letan ou gete to lavi mem pe ale koumsa. To pa pe resi met enn kas de kote. Pandan 10 an to pe travay, to pena okenn savings. Me ki fer? Zame linn resi trouve li pa refer asar ditou. Dir li koumsa, mo konn to lafami, enn gran fami, zot ena komie frer, komie ser. Dir li selman ladan komie koupe transe, personn pa koz avek personn ladan. Demann li. Demann li dan lafami la komie koupe transe, personn pa koz ar personn ladan. La mo pou al konpran ki sa profet la inn dir mwa. Li pa'nn anbet mwa, ser frer. Kan li'nn dir mwa, kan ou demann dimoun la, be, to lafami, ayo, to ena mo frer sa. To ena mo frer mem sa. Wi, mo kone to frer mem, me ki to pe rod dir par sa? Me to ena, nou, al dir li to mem. Kan nou pe trouv enn sitiasion koumsa, nou met lame lor so zepol, dir li, to fer asar? Wi, ki relasion asar ena avek sa? Ki relasion? Parski nou pa'nn konpran hadis la. Komie dimoun koumsa, ser frer, ki ofet kan nou retourn lor nou bann problem, se parski nou pa pe servi kwa? Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi le mo hifz pou li. E parey koumsa mem dan soura Ma'arij, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina hum ala salatihim yuhafizun." E bann ki lor zot swalat, zot sirvey li bien, zot pa bliye li, zot sirvey li, zot protez zot swalat. Vedir ariv sa ki ariv, pa tous mo swalat. Ki li swa plas ki pou ale, ler ki pou ale, avek ninport kisannla ki mo ete, mo swalat vinn avan. Mo swalat vinn avan. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi le mo hifz, afin ki nou protez li, Allah subhanahu wa ta'ala finn servi li pou nou promes. Dan soura 5, soura Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz lor kafara, expiasion bann serman, bann promes ki enn dimoun inn fer. Mo promet twa, mo pa pou al laba ankor. Me selman, mo bizin al laba. E sa, se enn mas'ala, enn kestion dan limem, vedir enn dimoun kan inn kas so promes, ki bann kiksoz ki vinn avek li, se sa ki mansione dan sa ayat la, dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 89, e alafin, sa ki avek nou, se alafin, lor sa ayat ki avek nou la, vedir get li tom avan dernie lalinn, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wahfazu aymanakum." Sirvey zot bann promes ki zot fer. Sirvey zot bann promes ki zot fer. To pas lexame sa enn lane la, inshallah, papa pou amenn twa. Lekol pe gagn tan rantre tou, papa pankor amenn mwa. Kot mo promes ete? Kot mo promes ete? Mil ou pou dir li koumsa, be to ena papa so, me selman lord la inn vinn kwa? Lord la inn vinn sirvey explikasion to promes oubien sirvey to promes? Lord la inn vinn lor kwa? Lord la inn vinn lor nou promes, ser frer. Lord la inn vinn lor nou promes. Bann promes ki nou fer, sirtou nou dir Allah tande, wallahi, sirvey sa bann parol la bien. Fer bien atansion avek sa bann parol la, parski se pa bann parol sinp. E pou nou termine, ser frer, ser, e pou nou termine, wi, sa se enn dua ki devan nou. Nou pa pou gagn letan ekrir li, nou pa pou gagn letan aprann li, nou pa pou gagn letan memoriz li. Pran li. Nou kone, alhamdulillah, ena bann liv, e a tit dexanp, La Citadelle du Musulman, Hisnul Muslim, ladan ena boukou dua. Ladan ena boukou dua. E parmi bann dua ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, se sa dua ki devan nou la. Sa dua ki devan nou la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li koumans so lazourne, kouma li koumans leswar, ser frer, ser, li fer li. Allahumma inni as'aluka al-afiya. Allahumma inni as'aluka al-afiya. Isi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, al-afiya, se enn mo zeneral. Li kapav lasante, li kapav vedir tou bann dibien, Tou bann, vedir bann bon kiksoz ki pou ariv sa dimoun la. Sa dimoun la, li koumanse, "O Allah, mo demann twa al-afiya fi dunya wal akhira," dan dunya, dan axirat. Li kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, "Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali." O Allah, mo demann twa al-afiya, vedir tou bann ki bon, dan mo din, dan mo dunya, dan mo lafami, dan mo kas. Me selman sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "Allahumma astur awrati wa amin rawati." O Allah, kasiet mo bann defo, kasiet mo bann mankman. E bann kiksoz ki sou mo responsabilite, fer mwa reisi. E ladan, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan sa dua la, li dir, "Allahumma hfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa min tahti." O Allah, protez mwa devan, o Allah, protez mwa alaryer, o Allah, protez mwa dan mo drwat, o Allah, protez mwa dan mo gos, o Allah, protez mwa min fawqi, lao, o Allah, protez mwa min tahti, anba. Ser frer, ser, si nou fer enn zefor, nou aprann sa dua la, e mo lir li, e mo gagn sa proteksion la, kisannla kapav fer mwa ditor? Kisannla pou kapav fer mwa lamwin lagrin moutard ditor? Kar kisannla ki pe sirvey mwa aster? Kisannla pe protez mwa? Fallahu khayrun hafiza. Meyer protekter ki ena, inn protez mwa. Kot sa linn protez mwa? Dan mo drwat, dan mo gos, devan, alaryer, lao, anba. Donk sa se enn de bann zefor ki nou et demande ankor, ser frer, ser, nou rod sa dua la, nou fer li, nou aprann li bout par bout. Pa rod aprann li ziska demin Zohar. Lerla nou pa resi aprann nanye. Non, met li, inshallah, ziska lafin Zanvie, mo bizin konn sa dua la. Koumsa lwin, wi. Me selman mo kone kan mo pe pran li, mo pe pran li tigit, tigit. Inshallah, apartir lafin Zanvie, mo kone ki mo pou demann Allah subhanahu wa ta'ala so proteksion. Inshallah, ser frer, ser, lot semenn nou kontign lor bann lezot nom ki Allah subhanahu wa ta'ala ena. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.